Pemirsa, hujan deras disertai dengan angin kencang mengakibatkan satu rumah milik warga roboh. Akibatnya pemilik rumah terpaksa mengungsi ke rumah warga. Satu rumah warga di Desa Gadingan, Mojolapan, Sukoharjo roboh setelah angin kencang menerjang rumah tersebut. Meski tidak ada korban jiwa, namun rumah yang ditempati keluarga ini tidak lagi bisa dihuni. Untuk sementara, keluarga ini terpaksa mengungsi ke rumah keluarga hingga rumah mereka dapat ditempati kembali. Sementara itu, untuk membantu korban yang rumahnya hancur diterjang angin puting beliung, pemerintah setempat telah menyerahkan bantuan sembako dan uang tunai sebesar 15 juta. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi.